Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд суткӕмӕ ковидӕй фӕрынчын 10 адӕймаджы. Ацы нымӕц бонӕй-бон фылдӕр кӕны. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ февзӕрдӕр уа. Хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр Гугкаты Иринӕйы ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты та коронавирусы уавӕр февзӕрдӕр ис. Кӕд ковиды госпитӕлтӕ сабыргай ӕхгӕдтой, уӕд та сӕ ныр ногӕй ифтонг кӕнынц медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй низ ферыгондӕр. Кӕд раздӕр рынчындонты фылдӕр уыд ацӕргӕ адӕм, уӕд ныр ам бирӕ ис фӕсивӕды минӕвӕрттӕй. Кроме того, мы отмечаем, что Нӕ бон ма зӕгъын у, клиникон уавӕр кӕй аивта. Пациенттӕ хъаст кӕнынц сӕ хъуыр ӕмӕ сӕ сӕр кӕй риссы, уымӕй. Бирӕтӕ сӕ ӕхсӕнӕй дӕр фӕхъӕрзынц. Фӕстаг суткӕмӕ махмӕ медицинон куыстмӕ ӕрбацыд 49 адӕймаджы. Уыдонӕй 34 ныууагътам ам рынчындоны. Уыдонӕй ӕртӕйӕ сты реанимацийы. Адӕмӕн сӕ фылдӕр маскӕтӕ нал дарынц, уӕдӕ не ххӕст кӕнынц социалон дистанци дӕр. Ӕмӕ ахӕм уавӕрты рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый диссаг нӕу. Эпидемиологон уавӕр ма февзӕр уа, уый тыххӕй регионы фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны уагӕвӕрд. Ӕмӕ кӕд ныридӕгӕн амынддзинӕдтӕ сты, уӕддӕр сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Нӕ амынддзинӕдты сфидар кодтам ахӕм фӕтк. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты куысты пълан сӕ бон архайын у изӕры 6 сахатӕй 2-3 сахаты онг. Уӕдӕ стъӕлттӕ дӕр кӕрӕдзимӕ 2 метрӕй хӕстӕгдӕр куыд нӕ уой, афтӕ. Ӕхсӕвыгон цы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ кусы, уыдоны архайд бауромын, ӕрлӕууын кӕны сывӕллӕтты ирхӕфсӕн центрты куыст дӕр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады снысан кодтой сӕрмагонд пълан, уавӕр куы февзӕр уа, уӕдмӕ. Сфӕстауӕрц кодтой хъӕугӕ медикаменттӕ дӕр ӕмӕ сӕ ӕппыныдзух баххӕст кӕнынц. Уӕвгӕ та хи низӕй бахизыны ӕппӕтӕй хуыздӕр фӕрӕз вакцинӕ скӕнын, зӕгъынц специалисттӕ. Иммунизаци ацӕуӕн ис лӕвар, ӕрмӕстдӕр хъӕуы поликлиникӕмӕ бацӕуын. У нас уже Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райстам, уыдонмӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕй прививкӕтӕ скодтой 56 000 адӕймаджы. Уый проценттӕй у авдӕй чысыл фылдӕр. Ӕмӕ нын дохтыртӕ-иммунологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй коллективон иммунитеты цӕмӕй сӕвзӕра, уый тыххӕй хъуамӕ иммунизаци ацӕуой цӕрджыты 60%. Ӕмӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъӕуы специалисттӕм байхъусын. Ацы фарста сӕйраг уыд ацы къуыри оперативон штабы ӕмбырды дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуы рагагъоммӕ бацӕттӕ кӕнын медицинон куыстуӕттӕ, сбӕрӕг кӕнын, кӕм арӕзт ӕрцӕудзысты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ рынчынтӕн бахъуаджы сахат. Гугкаты Ирина, Галина Григорян, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.